Lahelo gate abang ke dor atum. ঠিক আছে, ঠিক আছে। নহয়, এনেই এনেই ঘূৰাই আছে না, সেইটো কাৰণে আমি বহিম বুলি ভাবিছো আৰু। Kala di, ini party kera thana lake lasi nelitum chethang po si kurang. Mandir kedam a gate lo dor atum lo lapen pining abang thoke monit ke-ong ke-ong. Abang ke mela anatthu pai nanglelo. Oh, kalang lo ko. Lephan nangkethan hini do penang ke mela ta kacharting apot pu. Ahok ke ahok hini do, la isi lo mati yo. Ingo ho ho, hala puta do isi. Alangli pen ne subscriber e homan lo di. Ek dui chalo yo mane. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Pini abang ke nanglitum aphan paklang ponji lake. Nanglitum tame chinipo, atumi tame, atumi a vlogs tame nanglitum lang-etpo, pini si neli ke upload lang, hadak tame neli thanlo. Kashi Ganga mela do Shivaratri hedi, lasi nelitum tame nanglanglo. Chuning tame vanglo, lapen pining pusitame vanglo. Non abang ke dak Parokha along si dolo yo, Parokha chilo dak abang ke. Lahenlo yo. Athok atum pu hala comment along vangnon, Parokha dunglo pu neli ke kai mata vanglo, neli ke chinilo, la nelitum arong pen atum alo, lasi non tame nelitum kedam pusi mathalo. Dak ik atum pen jo. Apo Rongpi sangho, hoi na arso man lo putai party mino de arso man party. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Kalang ma. Lapu iklo, la non abang hala, jirpo an kanghon, jirpo mane ne bong lang he. Lasi nangpaklang po hala dak inglong along alo, dak Langsun tame do. Nanglitum aphrang nanglang atum mai chinipo. Tame non abang nanglangde lang atum aphan nangpaklang pon thupo nanglang lo. Ma nanglangdun atum pusitame hala alangliphan tame neli paklang pon lasi dam nangde hadak atum dak si dore Parokha. Hai chilong dak namghar lo yo. Namghar lo. Dam nang hadak le pale nangde. Oh, vanglo lapu. Boss tame. Kolo, sting nangpajono. Bike a party non ana pi tiko mani te he. Bike party non ana pi tiko la he. Sonjong nangpi-etlo. La jon ta lake only NS tiko ta nang ta. Seta lake Xpulse mati ko, Xpulse mati ba off-road a bike si nam thulang yo. Adventure thulang kolo nangpino. Hang nak he. Hala dak deko. Hala dak, hala dak. Okay, Parokha chilo. Lapu arni ang turdun reng ma lang me soli. Nang lapu Parokha pen asapso 2-3 kilometer dam chot pen lote ar-e anatthu si dam nangpo he, hala dak a gate tame dolo. A gate tame nangpaklang pon pon le teman. Lahelo a gate abang ke dor atum, non abang ke a gate nasi lo dampo. Dak abang ke ticket anangpo nelitum tame. Mana lo ne pining abang ke. Wah, pining mai pathepik de dor atum monit ke-ong lang song pen. Wah. Oh. Bapre. Tom nai parking along stop hadak pen gari abang chepon longlelo. Parking adim abang nanglelo non abang ke. Dak si parking dam nangpo. Dah. Lahelo dak si bike ta pasang lelo. Finally lasi. Arwan tame dam dak panon nong ene. Non abang nelitum bike abang parking tang-et 20 rupees vet. Non abang ke dambomlo lapen pining abang thoke monit ke-ong ke-ong sa. Achuning nang doma ve. Do di chuning ta. Dolo ni ya. Oh. Oh, chuning tame dolo lata. Labang ke. Chuning doma ve do bo. Chuning nang ne pen neli bo. Oh, la volleyball ni ada. Oh, volleyball ke selo. Oh, sitame pining abang monit ke-ong lapen pining ni ko-an pulo ke bi pu ke. Ene ni pui bon. Men abang ke. Ene ke abang tum pu ni pho pu. Pining abang ni pho si bi pu si. Ene karjulo sitame ni pui ji. Do. Ke-ong. Okay. Non abang ke. Hara ale pale na dambom dambomlo. Ketong nama hara ande. Ni ta bang ke ke-ong ke. Cycle le van long, cycle si van. Cycle si van ni bolo. Lai si bijoi bo, non le man bike long pon pe to. Kalau nang ticket nang chepaklang po kok ta le. Ticket ta ni na. Photo click det po ko chenam ta. Nanglitum lake lang pen ke kelepo ason si kete sitame lele lang don atum. Kedam nanglok si 1 kilometer bak nang bon hadak pen hedi. Main road pen bang hedi. Kedam nangji si. Kenangan helo piran noi isi a gate dolang. Oh, lai isi a gate pen dak ko par dam nanglang. Langlo yo. Adim bek abang ke. Vangbom vangbomlo. Anke dak abang ke ingnar. Theklonglok lo yo. Kethe suso kali. Ingnar theklonglok lo. Hala mai kulat bethe bethe lo lapu ke neli philo non abang ke lapusi dambomlo. Arnam ari lo lahai abang ke. Jo. Mandir pho damphitpo lapu pen jongsi damthor pote dingke hal panung abang ke Langsun tame dolo. Aphrang tame thanlo son thak thalo sitame pining tame nangdun susi. Kaprek kaprek akimi neli along new subscriber kevang atum dolang mati di halatum aphan nangpaklang ponlo neli along hedi. Ma ban atum aphan pusitame hedi pining ko-an monit aphai ong ma, ma ko-an pining arong aje kebi ma pusi hedi nangpaklang ponlo ladak Shivaratri along pusitame hedi. Dak nang ke ladu. Yo. Ladu, ladu. Jui ponbom, jui ponbom, labang nangdun longle penang lasi lahai nangpajui pon. Neke Shillong si dover le. Oh. Labang ke mandir kedam a gate lo don atum labang ke. Oh, la tame isi adon ri le he. La tame a gate lo. La cheng tame jor lo yo. First ke lapu dam nang de enro. Langsun tame dolo he. Labang ke keton kelang atum kepado adim nang labang ke. Ha? Ke mandir lo dami bade okan icho te cholongle. Lapen dak abang ke, dak abang ke kekan kelun adim abang lo. Ajo last arni lote dak ke single line hangpo. Anke aning cheparong nangdipo. Langsun abang laso anung lapu pen kedam atovar avedetlo yo. La gate pen lapu arvi nathu le he. Langsun abang ke, langsun abang no the-o-e lo. Nanglitum tame kachini atum si ke-ong pa dhok atum si tame chinine atum aphan si nangthan pon thu le thot lo he dei. Lapu abang ke hor ok kejor na abang lo he dei. Bara an thor ason Karbi atum tame do o mati. Nangke dodun dun dukan sulap aso nangke bidun he dei. Okay. Ilitum Karbi Anglong a border ma lo, adung ma lo. Non abang ke lapu langsun asi damlo garden hala abang ke ho. Garden so. Mini garden abang lo labang ke. Lapen ho pu-an abang ke langsun puri dam phit. Hala mai bhang do, nokolang do, pipine dolo yo. Ladak abang ke isi kedo adim lo monit atum sitame bon chek bon jo. Padam longle. Lasi non abang ke lapusi dam thurong po. Pu a langsun na abang si. Ke-ong ke penang ilitum Karbi atum pusitame penang an do laso amela along abang ke dei Shivaratri. Shivaratri lo mela tame dopin ko dalo. Lasi mela pusi bisi ke chethang. Chuning abang ke lahai along pusitame monit dopik ho. Sitame halaso ke nelitum kejut. Last second along si nelitum kevang mati dei. Lapen pini abang ke second nangtum si cheng lang ma dei lan do-edet. Sitame dopo penap along pute dei. Mandir yo labang ke. Mandir lo hala kalangsun lo. Ya ho. Tupi ako ingrong ri, ingrong ri pha. Lai chopo he. Ne ba lok muchor abang yo. Try do tumi yo, dok ma he. Kali isi biar mati alam ke try do. Shivaratri basa dei isi abang ke try no. Apa abang ke hichi na lo, aso so he dei. Pipine kecho kejun lason he. Hotel so lason lo. Non abang ke nelitum hapu arong aje kelang meme lapu nasi nelitum non abang ke dampo si matha lo. Kada mela lahai dei kachethap adim tho. Pipine kardom adim dolo. Lahai si lak nampo non abang ke. Lapu nat ke circus tame paklang klang lo. Lapen bike parking tho pipine dolo. Damang hapu le dei. Nat abang ke hormu kejor anatthu abang lo. Hormu kejor anat abang ke ladak ke hormu mukha le nampon pusitame ador kompik piro don atum. Non ladak tame only yo fixed price lo 100 dolo, 200 dolo, 150 dolo lason dolo. Yo, nopak ajat pusitame dei ador kom pen longpon. Nopak mepik pik dei, do ko. Oi, bap aphan hana ram pik po. Hajira dun aphan he. Poisa kamai aphan he. Ha? 250. Re o ma. Do lake beng vang bu. Ko re pik pik ko. Ne pik pik yo don atum 250 vet. Bap pang ong ong mane atum ke bap ke pan anopak si churi rong lo okang than na. One pono last hai last de kom o ke. Last jo lahai along ke sop. Lason lo. Nopak ku to pipine hem kiyo sa bostu si use lo. Lo bang sandal kejor anat abang lo. Jo pipi ari lo ne dopik lo arnam ari bo. Mama ne ha nangkening nangchingki abang yo nampi lang. Bek he. Lahai kom dam ne ta nampi un ko la-an vet ke. 50 toka 100 toka ne ta nampi un. Sane lahai ke. Non abang ke mela anatthu pai nanglelo. O kalang lo ko. Nephan nangkethan hini do penang ke mela ta kacharting apot pu. Ahok ke ahok hini do la isi lo mati yo. Ingo ho ho hala puta do isi. Penang an pathe penang abang ke. Bike parking ke lapusi bikok di penang abang ke. O penang abang larprot penang abang ke lapu nasi ke bi penang abang lapusi bikok. Alam puta bi puta bi. Pathe pik penang ke bo la gate lo. A gate lo nangle lo don atum non abang lapu mela anat pusitame hedi hoi. Anke, lasi, non abang lapu nasi nangpaklang pon nanglitum ha. Oko penang abang ke puta do, puta do, puta do bojat alam abang ke. Lapen angbong abang ke hithi do bojat mane aram pik jo. Mane hormu tame chonam me. Hem aphan lottery tame pathu me bojat lo. Ball kevar he. Ball kevar do na. Anke ladak achar lo yo. Achar kejor adim. Lai popcorn, popcorn chomir no, chonam pon long, lai lang on mir no. Ke sobi pine lang on long. Lottery bi adim abang dak abang ke. To. Pini abang ke second bina ko selam muni do ede lo don to lapen acho pa dei pen lapen abang ke. Pura bhir po. Inglong adung lo yo, arni tame chilut lo non abang ke. Muni ta bede amat ekdom kachethap abang bede ma parting cheda lo. Ladak tame yo, kona thak lo. Ante. Permission bilang. Permission bilang ajan ma. Ha. Oko yo ladak abang ke dress lo ko 150 sell. Only 150 rupees. Nampon tha, nampon tha, nampon tha, komarni nampon tha. Nampon tha, nampon tha. Laga komarni paton adim le. Nelitum mai chon ingtung duk kan nelitum ke chon longle lo dak abang ke non abang ke. Laga komarni parting longle lo dak abang pusitame. Permission longle pane patumi pen pini si longle lang bojat bo. Ma mo an pen dui ma. Ma, oi, ma, ma, penap, penap, pen longle. Ang be pen hote penap pen, lason ta lo yo. Hala abang ke bike parking hadak tame cheng chelang. Advance neli nangpaklang ke laso lo yo. Oh, dak ma train parting lo. Oi, ini dun nang ma. Dun ta choi bo. Oi, এনে উঠিব পাৰিব নেকি? দে, এনে গৈ আছে না? 80 টকাকে। হা? 80 টকা। নহ'লে এনে গৈ আছে না? উপায় নাই, মালিকে, মানে, মানুহ চাব আৰু মালিকে 60 টকা, 60 টকা। 80 টকা। 80 টকা। Inut lo 80 tho don atum yo. এনে পাৰ্টিং এৰে মাতে। আমি নুঠাই, খালি এনে সুধিছো দেই। ঠিক আছে, ঠিক আছে। নহয়, এনে ঘূৰাই আছে না, সেইটো কাৰণে আমি বহিম বুলি ভাবিছো আৰু। Kala di, এনে পাৰ্টিং এৰে thela lake lasi, nelitum tame dak. Non nangko parting era thela lari tum chethak un po si kurong. Ene ke, kethap ingtung ke lahai ke ni parting dia ting ne bang ke. La bang ke. Sitrohar kolo, Sitrohar wala bang yo, ladak ning di ko. Ladak jongsi lang nam te nang girlfriend chetine lapo bai lake. Sirikhana bolo ma. Alam bang ke latum hana paju yo. Latum ke vang longle pin lang thek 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 latum ke. Alam bang vang long pusitame vang lote latum ingbo chok thek lasi neli si jang paju rong latum ma. Dak tame cheng chilai yo cheng bang ke. To lapu bai chetha bar leng do penang bang ke. Penang lapu ta bi. Cheneng ke ho lapu-an vek ke bi. Penang bang lapu ta bi. Do kechon adim ta lapu-an tame do. Lapu nasi monit kave chot don atum yo. Lapu ke kechetha bang do. Lapu hapu bang open pe lang puja. Lapu ihinat open chot lang. Open e monit ave po, dak ke monit dopik don atum jo. Avelo lake, avelo. Damlo lake, damlo. Kangrong lo, kangrong lo. Bang ladu chodet lo lane, bang ladu chodet. Dak kachetha pu arjeng, komane pinso jongsi, bang ne pin bade pinso to rapon de ke. Sita arloso bade, arloso bade rapdunji ke. Rapdun na. Solo ke di, arloso bade rapdun bo ke. Pinso bade rapon delo. Rapdun na. Solo yo. A generation asi solo ke ante. Ma lapu si damthupo. Kata kana, bai damthupo lapu si. Fisheries anat pai damthupo, lapu anat pai nangpaklang po nanglitum. Lapu anat kachethap ta ho kejui kelang anat pen lapu. Adung ma lo, ladak abang ke restaurant, a line ma, la abang ke restaurant side lo yo. Kangting na kangting lo, kecharim si dolo yo. Damdappo neli tame langdam lo. Pen nangpaklang tangsi ke-ong lo, non hapu fisheries anat si dampo, lapu anat pai nangpaklang ponpo. Non jongsi dam un lang mate dam bom lang non si. Kenang an thik dak ta ho. Ladak abang ke entry fee pinang yo, 10 rupees. Adim abang ke kopi adim mane fisheries dolo la-an avelo, ta damde pinang neli tame. Abang ke. Oh, light pakar alo langmepi an bo, light pakar er ma. Oh, dopik jutsi jutje anak kedam ta. Ho lapu mela kebi anat pen lapu fishery dolo lapu ari anat abang ke rangtum kelang kevang ahut jongsi mane inut banghini barso kedo ingtung mate lapu anat masi dolo yo. Akejoi pen pusitame longlo. Lapu anat non nelitum tame barso dosi vanglo. Arjap trek si dolo yo latum tame. Bike aki along aphan jo. Bike aki ke ingbo chok thek lasi khali vangpo si achor nam ipon lo. Lapu ongsar ba. Kiman? Dos. 20 toka. Nelitum dak anji anji lo lapen nelitum dak jirphan chetoi pu Pranab aphan kro he. Alangli channel tame do nangli. Nang channel abang ke. Hey guys, ne channel amen he. Pranab Kro. Pranab Kro. Oh, neli tame alangli aphan subscribe tanglo he. Tame alangli pen ne subscriber e homan lo di. Ek dui cholo yo mane, oh. Lasi kadokave tame alangli aphan support dam tha. Alangli abang ke reels tame selam bom he. Penang an Insta jo tame theklong. Diko. Mane mamang jo paklang le la anta. Alangli abang ke nang ene main abang ke Hindi pen ke di. Hindi pen. Oh, Hindi pen si selam. Ene Karbi he alangli tame. Oh, kro sang holo. Alangli aphan tame support dam tha de. Pini a vlog tame alangli tong klang ponpo. Di. Doi, doi bo. Chok, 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 chok. Chok, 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 bar. Ephong na klanglo ko. Oh, Domahi along, Domahi along. Domahi along klanglo. Lasi non pule thot tame klangthupo alangli aphan. Lapen alangli ke ajirpo pensi vang diko. Sana ajirpo na mene? Ha? Oh, alanglitum ke rong, oh, Rongsi velo ke di? Rongsi velo. Oh, nangtum ke Okreng ma jongbo. Okreng, oh. Har khara sor don atum. Alangli aphan ke chini abang si dui. Oh, penang an. Dopo, mate klang ave de sangkok te. Lasi penang abang abang ke non continue thupo bujalo di nang abang ke. Lasi un an ke support dun tha alangli aphan de. Support dun tha, guys. Chok, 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 chok. Support dun tha alangli tame 10K le dapo alangli tame ne pen homan. Choman lo ne subscriber jongsi langlo te nanglitum. Mane olan an dopo bujapo search pen theklongpitpo nanglitum de. De, ante damthulang netum tame dampo. Okay. Chok ma. De, mo chetong sang Pranab de. Okay. Mo le nang kong hai de. Chok, chok, lasi kadokave tame dak vang ta non nini dolang, nini dolang. Oh, lasi vanglo kadokave tame dak. Penang an amonit aphai do pini tame do, penang an ke di. Jilipi akolat lo, nonton abang ke. KG ko-an ano? Oh, KG ko-an pulo ko? कितना है भाई KG? हाँ? 200. 200 tame. Oh. Nelitum dak si pajut kok ko laso video abang ke lasi. Kadokave tame choro lo laso video nang kecheng pen. Kejut nanglang thor pot lasi. Kadokave tame lang mesen mesen like no lapen akhim lang to subscribe no lapen nangli jor pajut pen share no mo phong kape jor le chetong no pini abang ke. Hala Pranab aphan tame chetong thulo ko, lasi alangli aphan tame un-an support tha, de Pranab Kro lo. Alangli tame vlogger lo he, non abang ke continue thupo, lasi alangli tame kamathalo, lasi un-an support non alangli aphan tame de. Lasi laso video abang dak si rip pon check po. Si penap si bang mate penap ta. Jongsi nangdon mate video klangpo. Nangdon de chini dalo. Bye bye, dome thak me.